Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Глазовын 4 аресъем пияш ышиз. Нунокез ышем сярысь полицие ивортӥз песянаез. Вераз, пияш Пионерской ульчаын сылӥсь коркалэн азбарысьтыз кошкиз шуыса. Полицейскойёсын ӵош пиналэз утчаны потӥзы МЧС-ын ужасьёс, ас мылкыд каремзыя люкаськем адямиос. Но та дырозь нылпи шедьтэмын ӧвӧл. Пияш метр ӝужда, вылаз пурысь куртка но нап ӵуж лампасъёсын сьӧд баллон штани, йыраз сьӧд кышет. Пыдкукез тӧдьыен, ӵуж вылын сяська суредэн резина сапег. Кин ке адӟиз ке пиналэз, вазиськоно 02 телефон номеръя. Манипуляторлэсь водительзэ кык автомашина лушкамен янгыше уськыто. Кун пуш ужъёсъя министерствоысь пресс-службалэн ивортэмезъя, ышемын кык «Хонда» автомашинаос. Кыкез но Ижкарысь Красной ульчаысь нуэмын. Полицейскойёс пусъё: воргорон манипулятор машинаен лыктыса соосты лушкам но утиле нуэм. Та дырлы уголовной уж ӝутэмын. Мылкыдэз сӧро эмъюмъёслы дунъёс. Сыӵе йылпумъян лэсьтэмын юалляськон бере. Отчы 800 мурт пыриськиз. Нимысьтыз пусъемын рак, астма, сакыр диабет висёнъёсъя эмъюм дунъёслэн будэмзы. Тазалыкез утёнъя министерствоын будэм дунъёсты валэкто валюта дунэн. Уго тросэз препаратъёс кунгож сьӧрысь лыкто. Но мукет улосъёсын ӵошатыса, Удмуртиын дунъёс сокем уг шугъяськыто на, пусъё министерствоын. Озьы нуналлы быдэ сямен кулэ луись эмъюмъёслы дунъёс 5 процентлы гинэ будӥзы. Со сяна, али котькуд эмъюрт бордын кун аптека усьтэмын луоз. Отысь льгота чотын препаратъёс басьтыны луоз. Туэ капчиятонъёс чотын эмъюмъёс басьтӥсьёс понна 800 миллион манет висъямын. Коньдон тырмыт ӧвӧл, но запасъёс укмыс толэзьлы тырмымон. Эмъюмъёсын югдурез нимысьтыз эскерыса возе элькунлэн тӧроез. Кивалтэтэ солэн куронэз но вуэмын ни: эмпрепаратъёсты дорамы лэсьтоно. Йӧскалык дышетонъя центр кылдыны быгатоз Можгаысь педколледжлэн инъетаз. Та пумысен вераськон ӝутэмын вал Кун Кенешын. Педколледжын верало, таӵе центр кылдытэмын луиз ке, дышетсконниез бадӟыматоно луоз. Кулэ луоз лекциосты лыдӟонъя зал, нылпи садъёсы ветлӥсь покчиосын ужанъя висъетъёс, озьы ик паськытатоно луоз штатэз но. Нош Кун Кенешысь дышетонъя ӧрилэн кивалтӥсезлэн Наталья Судариковалэн верамезъя, али ик малпаськоно центрлэн инъетаз удмурт дышетӥсьёсты сяна, мукет выжы калыкъёслы но педагогъёслы тодон-валан сётон пумысен. Кылсярысь, пор яке бигер дышетӥсьёсты дышетоно. Анай-атайёслы юрттэт. Гуртъёсын нылпи садзы ӧвӧл ке, аспӧртэм амалэз уже куто. Покчиосты кӧня ке час ӵоже ужась группае люкало. Отын нылпиосты школае но дасяло, анай-атайёслы но огдырлы ке но асьсэлэн ужъёсынызы вырыны дыр сёто. Та амалэз уже куто Яр ёросысь Озёрки гуртын но. Почти, ручкаен берите. Лымшорысь ужась группа Озёрки школаын кылдытэмын ог куинь ар талэсь азьло. Та нуналлы татчы 3-ысен 7 аресозь куать пиналъёс ветло. Милям садикмы валлёк ке со вал, пиналъёс ӧй вал, и пытсаськиз, собере тӥни родительёс попросили, чтобы мед луоз шуыса пиналъёсты кызьы ке но занять карыны. И решили создать карыны, мар-а шуоно, группу кратковременного пребывания. Нылпи сад усьтыны луонлык ӧвӧл, пиналъёс ӧжыт. Быдэс гуртын 3 аресозь покчиос вить кузя гинэ. Нош таосын улыдэ басьтоно ке, оглом 11 пиналъёс люкасько. Озьы бере, нунал ӵоже ужась юрт усьтон сярысь вераськонэз но ӧвӧл. Соин анай-атайёс но, асьсэос но нылпиос шумпото али ужась группалы но. Пиналъёс ветло с удовольствием. Куддыръя висьыны ке но усё, лыктэмзы потэ. И шудо татын соос, верасько, спортзал туж ярато бызьылыны. Яра соослы. Тӥни отын ӟольгыриос кадь ӟильыртыса шудо. Ну, яра соослы. Одӥг-огеныз, чтобы мед быгатозы вераськыны, мукет азе мынӥзы ке дак дышетскыны но, чтобы мед валалозы одӥг-огеныз общаться, чтобы, ну, шудыны огъя мед валалозы, быгатозы. Татын ик соос мероприятие но ортчытэ воспитательзы. Ужась группалэн валтӥсь мугез, валамон, нылпиосты школалы дасян, ог-огенызы вераськыны, шудыны дышетон. Гурт пичи ӧвӧл бере, покчиос пӧртэм урамъёсын пазьгиськемын, ог-огзы дорозь шуггес ик кутскыны. Но мукетыз муг но кырым пыдэс вылын кадь адӟиське. Анай-атайёслы кӧня ке лы ке но капчигес луиз. Хотя бы ӵукна со гуртэ огняз уг ни кыльы. А ӝытсэ тӥни пиналъёс школаысь лыкто ни. Пока мон гуртын собере ужан тубисько, пинал школаысь лыкто, соосын кыле. Надежда Данилова возёсысь фермаын тырше, ужаз вазь ӵукна ик кошконо луэ. Азьвыл анаез юрттэ вал. Табере тани мукет семьяосын сямен ик одӥг оскон — огдырлы усьтэм нылпи группа. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ чугун сюрес вокзалын «Книга в дорогу» нимам акция ортчоз. Уго ӵапак туннэ книгалэн огъя дунне нуналыз пусйиське. Лымшор бере Удмуртиысь кошкисьёс дун тырытэк книгаос басьтыны быгатозы. Нимысьтыз стенд интыямын луоз перронын яке вокзалын. Аслыз тунсыко книга шедьтыны быгатоз быдэ вуэм лыдӟись но, нылпи но. Акция трос адямиослы тунсыко луиз ке, арлы быдэ радъяськоз, оскыто ужрадэз дасясьёс. Ижкарын удмурт арняе егитъёс понна ярмарка ортчоз. Пиналъёслы но егитъёслы сётэмын луоз уж. Возьмало вань мылкыд карисьёсты, тужгес пичиоссэ 14 аресысен кутскыса. Ярмаркаын егитъёс ӧнер быръемзы пумысен психологъёсын кенешыны быгатозы. Татын ик егитъёслы резюме гожтонъя ӵектонъёс сётозы. Кулэяськисьёс уж утчамзы сярысь ивортонзэс кельтыны быгатозы егит ӧнерчилэн банказ. Ярмарка егитъёсты уже интыянъя биржаын ортчоз. Ижкарын финн-угор студентъёс пӧлын чебераез быръёзы. «Мисс Студенчество Финно-Угрии» вожвылъяськонэ сизьым нылъёс пырисько: Марий Элысь, Мордовиысь, Коми улосысь но мукет улосъёсысь. Удмурт шаерлэсь но Удмурт кун университетлэсь данзэ утёз Анастасия Тутаева. Маин паймытыны малпа егит дышетскись, милям адӟытонамы. Анастасия Тутаевалэн киосаз дышетскон сумкаез сяна чемодан. Отын арган. Настя али уй но нунал крезьгуро инструментэн шудыны дышетске. Быгатонлыкъёссэ финн-угор студентъёс пӧлын радъям ӵошатсконын возьматоз. Настя арганэз 10 ар киязы кутылэ ни вал. Ӵошатскон понна выльысь тодаз ваёно луиз арган гуръёсты. Чиньыосыз зӥбылон кнопкаосты сурало ке но, юрттӥсез вань. Творчествоя люкетын учкисьёсты паймытыны Саша Морозов юрттоз. Со азьло пичи дыръяз ик шудэ ке вуэм ини арганэн, то солы со сётӥське капчиен, и со тырше вот прям и настойчиво прям, и дораз но, и соседъёсызлы но мешает, со и зол сётэ, дораз но, пе, весь шудыса кылле, даже одӥг пол этот, соседэз лыктэм, 12 час нуим, пе, кыӵе быдэн гинэ, пе, шудыса пукисько, шуо, и этот, лыктэм, пе, кляп, пе, кин сыӵе гармонисты вань со, тӥни вот пуке улон шудыса. «Мисс Студенчество Финно-Угрии» ӵошатскон кылем арын Марий Элын ортчиз. Отын вормисе потӥз удмурт нылаш Алина Антонова. Ӵапак солы луыса ик туэ Удмуртия пумита финн-угор чеберайёсты. Настялы ӵошатсконэ пыриськыны но Алина дэмлаз. Малы сое дэмлай, солы вазиськи, сое кури татчы пыриськыны, малы ке шуоно мон солы туж оскисько, мон сое тодӥсько, и мон малпасько, солэн одно ик пӧрмоз та конкурсэз басьтыны, киултыны. «Мисс Студенчество Финно-Угрии» чебер гинэ кулэ ӧвӧл луыны, со кулэ луыны зэмзэ но кибашлы. Настя чебер но, визьмо но, котыр ласянь усто нылаш, удмурт кылосбуръя факультетын дышетске. Кылем арын «Чеберай» элькун ӵошатсконын вормись луиз. Соку вожвылъяськонэ пыриськемез таяз но юрттоз. «Чеберай» ведь со мукетгес ӧжыт вал, со удмуртъёс куспын гинэ ортчиз, нош таез калык куспо ужрад луэ ни, соин ик мынам тулкымъяськонэ бадӟымгес луэ. Малы ке шуоно, ну, конечно, со юрттӥз. Али мон валаськогес, кызьы сцена вылын возьыны астэ, кыӵе, ну, чеберлыкез шӧдыны кызьы быгатоно. Али Настя вите тӥлесьтыд но юрттэмдэс. Интернетын, ВКонтакте сайтын со понна куарадэс сётыны быгатоды. Нош кин луоз финн-угор чеберай, тодмо луоз 25-тӥ оштолэзе. Анатолий Добряков, Вероника Ваулина, Юрий Зеленький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нуналды пайдаё мед ортчоз. Пумиськом ӝытазе котьку сямен 20 час 30 минутэ. Ӟеч луэ.